Tei bwskango chini achukjak tongo chini Kokborok manai bo tongo, Kokborok maya bo tongo. Hai ba? Hai Kokborok bai Bangla bai mix khe ma salai sinai ta. Hai tei Kokborok bai samani yagulo Bangla bai teibo kaham khlaiwi chini Honorable Deputy CM no sai khlainai. Chwng saimano tini kwrwng kwrwng thaio proti bochor, 5 bochor ontor ontor kheno assembly election kalaio. Assembly election o kalaima yagulo thanai bosoro oro agino chini ex minister Aghore Debbarma tonglangkha jug jug bosor bosor wngwi. Aboni yagulo chini jonogon rok mane aske deprive wngkha, deprive wngkha, aboni yagulo choose khlaikha chwng phaidi. Tabuk khai chini Aghore babuno change khaiwi chwng Mevar babuno tulainai. Chwng joto thansa tulaikha. Tulaimani yagulo same condition, same condition chini IPFT BJP sorkar phaimani yagulo o lama same no same. Tabuk chini o lama bai chwngno MLA swnamwi rohoro, Khowai town ni bo MLA swnamwi rohoro. Hingkhe tabuk pherla nung naidi. Tabuk chini Korangisorani lama kai kwkak mukak. Hingkhe tabuk chini Singsorani lama rok naisi naidi, goli goli o cement nai miling miling khe rijak. Hingkhe aro phelaio, naikhe chini mo Asrambari ba STC himwi da lama kwkak mukak, naki ba abo khai non STC himwi da miling, abo bong wansuk amo hai tongo. Abo bagwi chwng wansuk tongo, chwng leader nango, je leader no strongly chini dophani bagwi choba khlaiwi, fight khaiwi chini jonogonni bagwi kaham khlaimani hingkhe omo hai leader chwng bwskango rinani nango. Aboni bagwi chini Bubagrani netritwe chini Tipra Motha phaimani yagulo joto jagao tini chini Tiprasa aware wngkha. Chini dophano mwthangna hinkhe chwng omo hai strong leader nango. Aboni bagwi tini Bubagra tini chini bagwi wansugwi bo tini sakni sori hamya bwtwi phano bo tini chanani nwngnani jora kwrwi, tini lernani jora kwrwi, bini sak sakno doctor phunuknani jora kwrwi chini bagwi choba khlai tini. Tamni bagwi chwngno permanent solution nani bagwi chini dophano mwthangnani bagwi chini dophano phiyoknani bagwi. Aboni bagwi tini Bubagra sai tongo. Tini jekunu dopha tini sosito bonchito lanchito wngkha, boni bagwi tini Bubagra khorang sai tongo. Aboni bagwi chini Santal Munda Adibasi takhuk tei bukhuk sonobo sanani muchungo. Borokni bagwi tini Bubagra wansukjak. Thanai nukna Surma AC constituency abo assembly o kunu dino Tripura hao omo hai jeta chini regional part no hoite mane non ST omo hai khe contest khainai sujuk maya kho. Phiya ba taklai tini Bubagrani hamjakmung kubui naharmung tongmani bagwi tini chini Adibasi takhuk tei bukhuk sonobo bo tini MLA contest khainai sujuk rikha. Omono chini Bubagra kubui hamjakmani. Ang bai tini o jorao tini chini joto amchai lukurok, tamo Santal, tamo Munda, tamo Gor, tamo Debbarma, tei joto tongmani tini thansa khe abo kaham khe tini Bubagrani imangno fulfill khaina bagwi chwng joto Asrambari lukurokbo chwng tiyar ma tongnai. Tai khe omo ya je Tipra Motha Greater Tipraland sanmano kuno jatini birudhe ya, kuno dhormoni birudhe ya, kuno rajnetani birudhe ya. Chwng chini songbidhan mutabek chini odhikar kwrwi bwskang banchinani bagwi chini Bubagra chini bagwi choba khlai tongo. Ang bagwi tini o jorao tei bisi kolok kolok saglak, haino hai ang belai kheno hambai mano chini khoroksa khoroksa leaders rokno, nono ang sak tharmung bisingtwi tini o bai program naithok khlai mankha. Chwng bwskango je 2023 ni choba, one last bai je final match, o match o chwng Tipra Motha 35 ta seat twiwi bwskango Tipra Motha sorkar gothon khaina thangwi tongo, abo bai joto tiyar tongnai se.